Oke, sekarang kita mau coba upgrade RAM pada laptop Asus M409D ya. Ini RAM bawaannya 4 GB dan kita mau upgrade ke 16 GB. Jadi nanti kita tambahin RAM 16 GB PC 2400. Ini pakai merek Team Group. Oke, cara untuk upgrade-nya mudah. Silahkan dibuka semua untuk bautnya ya. Bautnya kita buka semua. Nah, kalau bisa menggunakan obeng yang seperti ini ya, yang ada magnetnya, lebih enak diputar seperti ini. Kalau memungkinkan bisa juga obeng yang motorized ya, bisa berputar sendiri. Nah, untuk bautnya kita kumpulkan supaya nggak salah tempat. Ini yang bagian bawah kita taruh di sini, kemudian bagian tengah ini agak panjang, jadi kita simpan di sebelah sini supaya nanti nggak ketukar ya. Oke, sudah kita lepas semua. Sekarang tinggal kita buka menggunakan alat untuk membuka laptop ya, atau casing ya. Nah, kita coba cari permukaan yang paling mudah, pelan-pelan saja, agak tekan sedikit. Oke. Kita cari permukaan yang mudah ya. Oke, sebentar. Nah, ini terbuka, terus sambil digeser. Nah, pelan-pelan digeser terus sampai memutar ya. Nah, seperti ini. Ini juga sama, kita buka menggunakan alat pembuka ini. Pelan-pelan saja, jangan sampai ada yang pecah ya. Nah, seperti ini. Oke, kemudian kita coba lepas. Nah, maka di sini sudah terbuka. Nah, di bagian sini kita sudah masang satu RAM, cuman ini masih kurang ya. Ini baru 4 GB. Jadi kita mau upgrade ke yang 16 GB. Jadi nanti totalnya ada 16 tambah 4. Cukup sesuaikan saja lubangnya. Ya, jangan terbalik. Kalau terbalik nanti nggak bisa masuk lubangnya ya, harus dipaskan dengan coakan di sini. Kemudian tinggal ditekan masuk, terus ditekan ke bawah. Nah, sampai bunyi klik, RAM-nya sudah terpasang. Seperti itu. Kemudian kita tutup, tapi jangan dibaut dulu ya. Kita tutup, terus kita coba tes nyala dulu ya, seperti ini. Kita coba nyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, cara ngecek hardware-nya ini Windows 11 ya. Kita ke Explorer, kemudian My This PC-nya kita klik kanan, terus kita Properties, terus nanti tunggu spesifikasinya nanti akan muncul.
Bisa dilihat sekarang RAM-nya 20 GB. Nah, oh iya, 16 tambah 4, sorry. 16 tambah 4 berarti 20 ya. Sekarang RAM-nya sudah 20 GB. Oke, kalau sudah kita matikan. Terus habis ini kita baut saja. Nah, kalau sudah fix, pasang kembali seluruh bautnya. Oke, demikian upgrade RAM untuk laptop Asus M409D. Mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.